Svo nú það besta við það í þessu ferli öllu saman sem varðar þessa IPA-styrki að þingmenn Evrópusambandsins hafa gert athugasemdir við það að þetta sé fyrst og fremst litið á þessa styrki inni í Evrópusambandinu sem þróunarstyrki, sem fjármagnsaðstoð við umsóknarríki sem standa höllum fæti og eru fjárhagslega illa stödd. Það skiptir greinilega ekki máli fyrir hæstvirtan utanríkisráðherra vegna þess að við hrunið var séð til þess að hér voru mikilvægar stofnanir skornar niður, stofnanir sem eiga að taka við þessum peningum og eins og háttvirtur þingmaður Jón Bjarnason sagði, hvað hægt að gera við fjárhagslega hungraðar ríkisstofnanir annað en að dæla inn í þá fé? En það því miður þannig að þetta fé kemur frá Evrópusambandinu og að vissu leyti má tala að það sé illa fengið fé og að vissu leyti má tala að það sé illa fengið fé. Og vegna fréttar hér áðan IPA-styrki þá vill Vigdís Hauksdóttir formaður fjárlaganefndar taka fram að hún hafi ekki sagt styrkin að vera illa fengið glópagull, heldur aðeins glópagull og það leiðréttist hér með.